Nyob zoo, hnub no rov qab tuaj lawm, tuaj ua teb na, hnub no na. Hnub no tus yawg Mev no tuaj ua teb lawm, tshav kub kub, cua hlob hlob nrov nrov na, nej yuav tsis hnov na. Tab sis muab thaum peb los no rau nej. Hais rau tus no, tus tub uas Phaj Ej Tiaj Lim, Tij Lim los yog Tiaj Lim. Hais rau koj ua tub na me tub, tej zaum koj li tsov rog nej kuj xav hais tias tus lawm ces tsis nyuaj siab tsis ntxhov siab tsis xav dab tsi los, tab sis faj ib lo lus rau koj me tub. Tiam no nyob rau peb lub teb chaws Los Tsuas mas tsuas yog tsis pom kiag ntawm tes muab tsis tau tes ces tag dawb os na. Ces yog nej yuav sib ua plaub mus ces koj tus me kwv tij uas zij koj tus neev ej ntawd na, ib ces nws yuav raug poob laj poob kam, ob ces nws tseem yuav raug kaw qhov taub thiab. Ces yog li ntawd ces lawv yuav tsum hais tias khuj saib koj puas nyoo, tab sis mas koj twv ntxhias thiab ces ho yog kwv tij Hmoob Lauj ib yam yom. Ces ntawd ces nej kuj xav hais tias sib cog lus hais tias sawv daws yog kwv yog tij ces cia muab tso pov tseg ib tug zam txim rau ib tug no na. Ces tej zaum koj kuj ua tub koj kuj xav hais tias tsov rog tus lawm tab sis ceev faj os. Lub teb chaws ntawm ko, lub teb chaws Nplog, peb lub teb chaws Nplog teb chaws Los Tsuas tam sim no nws txawv na. Koj twb paub hais tias nej tus kwv tij Ntsis Lauj yog vim li cas, luag pag pag no rau tom kev xwb ces tag. Koj tus kwv tij uas zij koj tus neev ej ntawm ko na, yog nyob rau lub teb chaws vam meej li peb nyob sab tim no, ces koj txawm tsis ua plaub rau los nom tswv yeej ua plaub rau nws los. Nom tswv yeej coj nws mus kaw los txiav txim, yog nws swb ces nws swb nom tswv ces nom tswv muab nws kaw ntev os. Txhom poj niam hnub nyoog tseem ho tsis tau ua rau 18 xyoo thiab os na. Mas muab tham me ntsis rau koj ua tub li no, koj txhob tso tso siab hais tias tsov rog tus lawm ces tsum, tsis ua li cas, es mus txoj kev twg los koj yuav tsis ntshai dab tsi lawm. Koj nco qab ntsoov hais tias yuav tau ceev ceev faj, yuav tau ntshai ntshai, mus txoj kev twg yuav tsum muaj pov thawj, muaj neeg nrog nraim yus. Tsam ib ntsis ces lawv lam hais tias lawv zoo zoo siab hais tias tsis ua plaub lawm ces yus tsis ceev faj ces lawv qi sab qhov muag rau yus na. Es tham me ntsis li ntawd rau koj ua tub koj ceev faj. Txawm yog kwv tij npaum twg, luag twb muaj peev xwm zij yus tus hluas nkauj. Hmoob li kab li ke, kab li kev ntseeg thiab tej laus thaum ub lawv ib txwm ua ces mus caum li koj mus ntawd yeej txhaum plaub na, txhaum Hmoob li txoj cai na, txoj cai Hmoob tej laus thaum ub coj na. Tab sis tiam no tsis txhaum rau qhov tiam no mas tsis muaj txoj cai zij lawm. Tsis tas li ntawd, nws thiab nws tus niam laus ho yog ob tug hu kom koj mus pab ces koj thiaj mus thiab. Ces yog zoo li no yog tiam no mas koj tsis muaj lub txim lub txhaum dab tsi, es koj thiaj li caum qab mus li ntawd. Tab sis mas nco ntsoov os, kuv hais rau koj ob peb los no mas kuv tsis hais dab tsi ntau ntau, kuv tsuas hais kom koj ceev faj. Txawm yog kwv tij npaum twg koj kuj xav hais tias rooj plaub rooj ntug twb muab sib tham tas muaj chaw txawb chaw rau lawm, ces tsis muaj dab tsi no tab sis kom koj ceev ceev faj mog, tsam taug kev tom tej yus ib leeg, yus tsis muaj neeg nrog yus, tsis muaj pov thawj nrog yus, lawv lam qi sab qhov muag rau yus na, qhia rau koj li ntawd xwb. No mas faj seeb, es kom koj faj seeb koj tus kheej. Ces kuv hais li no rau koj xwb. Txij hnub no mus lawm tod ua dab tsi nej cov hluas, yus tseem tab tom muaj koob muaj npe thiab, ces ua dab tsi ceev faj tsam lawv khib khib ces lawv qi sab qhov muag rau yus xwb, kuv tsuas yog ceeb toom li no rau koj xwb na. Tej zaum yog kuv tsis yuam kev mas kuv xav hais tias koj niam thiab nej dab laug lawv paub kuv kawg. Koj txiv thiab koj mas nej tsis paub kuv lauj, rau qhov puag tom qab no nej cov no ko mas yug. Ces tham no rau koj xwb. Ob peb los txuas ntxiv ntawm no mus kuv tham mus rau tus txiv ntxawm Nkaj Maim na. Txiv ntxawm Nkaj Maim koj yog ib tug uas paub qeej los koj paub, neeb los koj txawj ua, kev cai Hmoob ib sab ob qig sab ntawd los koj paub, kuv ntseeg tau li ntawd. Yog muaj tej kwv tej tij tej neej tej tsav uas nyob ib ncig koj tog vaj tog tsev nyob koom zej koom zos ua ke ntawm koj, lawv txawm muaj chaw vam khom los koj yeej pab tau lawv. Ces kuv lam faj ib lo lus rau koj ua tij los xyov yog koj yog kwv li lauj. Yog muab koj ua kwv es kuv ua tij los kuv saib. Lam faj ib lo lus rau koj ua tus ua kwv hais tias koj yog ib tug txiv neeb, yog kawg hais tias tsis muaj tus neeg taw kev lawm no ces koj lam na, lawv thov txog yus los lam ua. Tab sis yog zej zog tseem muaj cov txawj taw kev no ces yus yog ib tug txiv neeb txhob taw kev. Faj li ntawd rau koj xwb. Taw los yeej tsis txhaum tab sis yus yog ib tug txiv neeb, yus yog tus cawm seej. Muaj neeg muaj mob muaj nkeeg, cov uas ntaub noj ntawv haus txawm tsis tau tas los yog hais tias nws muaj mob muaj nkeeg es yuav mus nrhiav tsho tsuj tsho npua yuav rov lawm pem ntuj, koj twb yog tus yuav ua neeb mus cheem mus caum raws rov qab los tsis pub nws tus ntsuj tus plig mus rau kev thawj thiab thawj thw, tsis pub mus nrhiav rau niam rau txiv tshiab na. Yog li ntawd qhov taw kev no mas yog kawg cas pes zej zog tsis muaj tus paub tab, tus txawj taw kev lawm mas koj thiaj lam ua lam xwb os. Kuv qhia rau koj li ntawd. Ces kuv xav kom koj tus ua kwv, tsis yog koj ib leeg xwb, rau Ntsuab Zeb. Ntsuab Zeb yog ib tug txiv coj xais, Ntsuab Zeb yeej paub zoo lawm thiab. Los mus rau tus txiv ntxawm no Hmoob Vwj na, kuv tsis nco qab lawm, tsam no kuv nyob nram teb kuv tsis nco qab npe thiab los. Nej cov laus nej paub kev cai Hmoob ntawd na, nej nco qab ntsoov hais tias kuv mloog nej hais lus mas nej pheej muaj ntsis hais cov lus li cov neeg me nyuam yaus ua movie tshiab nim no hais na. Ces yog hais lus li nej hais ntawd no ces lawv cov ntseeg ces lawv muab lo lus ntawd rov qab coj los nog rau peb coj los tua peb xwb na. Nco qab ntsoov hais tias nej tus neeg taw kev mas tsuas yog tus taw kab taw kev taw kab qhia kev xwb os. Nej tsis yog tus coj niag tuag ntawd mus rau pem ntuj na, nco ntsoov li ntawd. Es txhob pheej hais tias nej mus taw kev mas nej mus coj tus tuag, tsis yog, nej tsis coj. Tus tib neeg coj tsis tau tus tib neeg ciaj, coj tsis tau tus tuag mus. Thauj tau tus tuag mus faus, thauj tau tus tuag mus rau ub rau no mas, tab sis yuav kom coj niag tuag mus lawm pem ntuj mus cuag poj cuag yawm, nej tsis coj, tsis muaj tus ciaj coj tau tus tuag mus. Piv hais tias koj yog tus nim no txawj taw kev, lawv thov koj, lawv thov hais tias txiv ntxawm, thov koj mus coj peb pog los yog peb yawg. Yog lawv hais li no xwb ces tus ntawd ces koj yeej tsis lees ne, tsis ua li lawm na. Yog tus nim no Hmoob hais tias tus tso qis los yog ntsuj plig tsis tsawv, es yus lees mus no ces yus tseem laib mus coj lawv niag tuag ces yus yuav tuag thiab no. Lo lus mas muab txhais muab meej li no, cov hluas nim no mas tsis txhais muab meej no ces tsis to taub. Ib yam nkaus li tus nkauj nyab tshiab los yog cov me nyuam nyab nim no, los yog tej me nyuam nim no nyuam qhuav hlob koj ntshe hais tias pab ntxuav cov tais diav ntawd so no ces, aw no tab sis mas ib ntsis koj saib cov lauj kaub thiab cov khob nws muab tshem cia nws tsis ntxuav. Es koj hais cas koj tsis ntxuav cov ntawd, ces koj twb kom kuv ntxuav cov tais diav xwb ne no na. Peb tau phua lub ntsiab li ntawd na. Ces yog li ntawd nej tus txiv taw kev los yog tus txiv qeej uas tshuab thawj zag, los yog tus tshuab zaj qeej tsa nees los ib yam, nej tsis yog tus xa na. Nej tus txiv qeej no tsuas yog tus tshuab zaj qeej qhia nws txoj kev, qhia nws tus ntsuj plig txoj kab txoj kev hais tias yuav mus li cas rau li cas xwb. Nws lub neej nyob ntuj tsim teb raug li cas li cas, lub ntiaj teb no tshwm sim los li cas, nej cov zaj qeej zaj taw kev no tsuas qhia mus raws cov ntawd xwb. Luag thiaj tias yog taw kab taw kev no luag tsuas thov koj mus taw txoj kab qhia txoj kev rau nws xwb, lawv tsis yog thov kom koj mus coj nws. Tus thawj txiv qeej los ib yam, lawv tsis yog thov kom nws mus coj nws tuag mus, thov kom tshuab nws cov zaj qeej, luag tias 33 zaj qeej ntaus 33 zaj dua xa nws tus ntsuj plig mus xwb na. Es nej yuav tau khaws cov lus no kom meej meej. Nim no tiam no mus yuav tau muab cov lus no txhais kom meej meej es txhob txhais li yav tas los cia li koj mus pab coj peb pog peb yawg mus, tsis yog. Yog tus twg thov tias kom koj mus pab coj no ces txhob lees li, kom lawv mus thov tus tshiab xwb, koj tsis quav ntsej. Yog li cas los lawv tsis tseev, thaum nws nyob nws yeej hais tias kom koj no, nws hais tias los koj yeej hais tias kom kuv los kuv coj tsis tau neeg tuag. taw kab taw kev qhia kab qhia kev xwb kuv tau, tab sis nej yuav kom kuv coj kuv tsis coj na. Nej yeej mus thov tus tshiab, thaum no lawv hloov lus lawm los nej yeej hais tias nej mus thov lwm tus os. Nej mus thov lwm tus mas nej mam mus hais lo lus kom yog yog lawv thiaj pab nej na. Yog nej hais tias mus coj no li nej hais kuv ces kuv tsis mus, tsis yog hais tias kuv qhia nej tas kuv txawm ho yuav mus na, es nej hloov lus ces kuv txawm yuav mus. Nej twb hais li ntawd lawm ces kuv tsis mus lawm. Nej txhob tu siab, yeej meem mus thov tus tshiab taw rau lawv lawm tom ntej. Qhia me ntsis li no xwb, tus txiv ntxawm Hmoob Vwj yog Txoov Kav Vwj na. Es kuv qhia nej cov laus hais tias yuav tau muab cov lus no txhais kom meej meej rau cov me nyuam hluas niam no, es kom sawv daws thiaj paub. Cov dab ntxwg nyoog ntseeg Yexus dab ntxwg nyoog ntawd lawv thiaj li tsis muab peb cov lus no coj los tua tua peb na. Qhia li no rau nej xwb, ho cov dab AI hais lus tom qhov qau thiab qhov ntxa tuaj xwb ces cov ntawd nej tsis txhob teb teb lawv lawm, txhob nrhiav sij hawm xiam koj lub sij hawm na. Txhob teb teb lawv lawm, txhob mloog lawv cov lus li lawm. Yog tus twg tsis tawm ntsej muag ces txhob mus mloog nws cov lus kiag, thiaj li tsis khib khib siab na. Tham li no rau nej cov phooj cov ywg sawv daws nyob hauv YouTube no xwb. Ob peb los ntxiv ntawm no, yuav hais rau koj na txiv ntxawm Nkaj Maim txog ntawm uas hnub ib kuv hnov koj hais ob peb lo lus cem thuam txog cov uas paub koob mais li ub li no ua cov quav dev tej xwb na yom. Tab sis mas koj to taub os, peb nyob rau teb chaws vam meej no mas cov nav koob mais lawv twb tsis muaj cai tuaj hais khav theeb los yog tuaj txhab txhais luag cov koob mais rau hauv ntsej muag taug xaiv li nyob rau tim ko na. Kuv hu Facebook hu ntsej muag taug xaiv no na, lawv twb tsis muaj peev xwm yuav los muab cov koob mais los txhais rau ntsej muag taug xaiv rau sawv daws. Yeej muaj cov coj los hais thiab tab sis mas cov ntawd mas yog cov lawv ib yam li hais tias nej channel uas hais lus hauv YouTube, es lawv xav kom nej pheej phais thiab qhia txog lawv kev lag luam mas tej zaum lawv muab tuaj rau nej tso los yog lawv no hu tuaj kom tshwm rau hauv nej rau teb chaws mas muaj. Ho yuav kom lawv tawm plaws hauv ntsej muag taug xaiv los qhia hais tias li no txhaum li no, li no txhaum li no no mas tsis muaj. Twb yog lub teb chaws Los Tsuas es thiaj tseem muaj cov tub txawg tub ntse cov no koob mais tuaj mus tawm qhia li ntawd. Es txhob raug cem cem lawv thiab rau lawv tuaj qhia kom nej paub xwb. Yog nej tus twg mus them nyiaj ntiav lawv lawm, ces lawv yuav tsum ua hauj lwm raws li lawv tuaj tham rau nej ntawd. Ho yog tsis mus ntiav lawv ces lawv tsuas tuaj tham rau nej xwb, lawv tsis ua cov hauj lwm na. Es kom paub li ntawd, nyiaj txog tes lawm ces lawv ua xwb na. Es lawv ua yeej los lawv tau noj, swb los kawg sawv daws poob na. Es tham li no kom koj to taub txog tias cov nav koob mais lawv tuaj piav piav koob mais teb chaws Los Tsuas mas nws yog li ntawd xwb. Es ho txhob cem cem lawv tias lawv piav piav li ntawd lawv ua tsis tau, ces lawv yuav ua tsis tau dab tsi. Yog nej mus pov nyiaj kiag rau lawv lawm hais tias xis ntaub xis ntawv rau lawv tias koj ua qhov no tso plhuav rau koj ua tus li ntag na no ces lawv yuav tsum ua hauj lwm rau koj xwb xwb na. Ces cov koob mais ntawd ces lawv thau los siv ntag. Tab sis yog koj tsis tau mus xis ntaub xis ntawv kom lawv tuav koj rooj plaub ntawd ces lawv tsuas qhia no ces twb yog lawv hlub nej kawg lawv thiaj qhia kom nej to taub thiab kom txhob ntshai na. Es tham me ntsis li no rau koj xwb kom xav kom koj to taub txog cov koob mais hais tias yog mus li cas, cov nav koob mais yog li cas, kom koj to taub li ntawd xwb. Ib yam nkaus li peb cov txiv neeb ne, nyob nyob cia li tuaj hais tias koj puas xav ua neeb no, tus twg cas xav ua neeb, kawg dab neeb thawj yus lawm ne, dab neeb los tshoj yus lawm ne, es yus thiaj li ua xwb ne. Yeej tsis muaj neeg xav ua neeb mas ua neeb xiam sij hawm thiab tab tab kaum hauj lwm tsheej hnub ne. Yeej tsis muaj neeg xav ua neeb ces cov hluas nim no ces tus twg mus thov tias koj puas xav ua neeb ces tsis muaj neeg xav ua neeb. Yog luag tuaj txog lawv cia li tias, yuav txiv ntxawm yuav vam koj muaj hauj lwm li no, yuav tuaj no ces yuav tuaj thov koj pab ua ib thaj neeb, seb ua neeb dab tsi ces koj mam mus thov qhov ntawd sab laj rau tus txiv neeb. Ces nyob li peb lub ntuj teb chaws vam meej no no mas sib txeeb ua vas xaum vas thiv xwb rau qhov sawv daws ua laj ua kam, ces tsis muaj neeg yuav tuaj pab yus thiab. Ces sib txeeb ua vas xaum vas thiv xwb ces yog lawv khoom ces lawv yeej tsis tau lees leej twg li neeb ua, ces lawv yuav tsum tuaj pab yus. Ho yog lawv tsis khoom los lawv yeej hais tias, hnub no kuv khuam thaj neeb rau qhov no, thaj neeb rau qhov no lawm, los yog hnub no kuv yuav tawm mus qhov no qhov no lawm. Ces peb nyob teb chaws vam meej mas cov txiv neeb lawv tsis tshua yig pes tsawg lawm na. Ho nyob rau lub teb chaws Los Tsuas no mas sawv daws ua liaj ua teb ces Cov txiv neej yuav tias, Ub, tshuav teb fab fab lawm yuav mus ua teb ub li no no ces nws txhais tau tias tej zaum lawv xav kom yus mus pab nrhiav ib ob tug zog rau lawv, es lawv yuav tuaj pab yus los yuav tab kaum lawv ib hnub los kom muaj ib ob tug zog mus pab lawv ib hnub ob hnub thiab, mus li ntawd xwb. Ces qhov no yog txhob xav hais tias cas niam yuav yuav zog thiab, yog yeej puav leej muaj nqis ib yam. Lawv tuaj pab yus los muaj nuj muaj nqis, yus ho mus pab lawv ua hnub puav teb los yeej yog mus npog rau qhov lawv lub sij hawm lawv tuaj pab yus thiab. Sawv daws yeej meem sib pab sib hlub li ntawd mas thiaj yog. Txhob ua li cov ntseeg dab Yexus es, tsuav yog luag tuaj ua neeb yuav siv tsiaj siv txhu xwb ces txawm yog ua dab qhev lawv mas thiaj ua dab qhev os, lawv mas dab kom ua li cas ces lawv ua li ntawd. Ho peb li ces peb hais tias peb xaj dab ua ces dab thiaj ua. Koj yog tus txiv neeb koj tsis xaj ces koj cov qhua neeb yeej tsis ua. Tsis muaj hais tias qhua neeb yuav xaj koj ua, koj yuav tsum ua kom raws li qhua neeb xwb. Koj yuav mus ua neeb rau hauv luag caj ces no, luag caj ces ua li cas koj tsuas ua raws luag caj luag ces xwb. Koj tsis muaj cai hais tias koj qhua neeb, xav zoj hais tias qhua neeb yuav qhia kom koj mus ua li cas koj yuav ua li ntawd. Koj yuav tau ua raws luag caj luag ces zoo li ntawd xwb. Ces uas muab tham me me tom ob peb los tom ub ob peb los tom no rau nej sawv daws, rau peb tsoom Hmoob sawv daws ho nrog hnov thiab. Kuv twb tham tham ntau ntau yam nyob rau hauv ntsej muag taug xaiv thiab nyob rau YouTube no los kuv kuj tham me ntsis me ntsis qee yam ua rau hauv dig, tab sis kuv tseem yuav nrhiav sij hawm tham dua lwm yam ntxiv thiab no. Kuv twb tham qhov no ntev tsawg tsawv los tau kaum tawm nas this lawm thiab ces hnub no kuv muab tham tso tseg li no rau nej. Lwm lub sij hawm mam li ho tham dua lwm yam na, peb mam sib ntsib dua. Yuav rawm ua teb thiab, tsam no tshav ntuj ntaug me ntsis lawm na.